Halo YouTube, kembali di channel Master Perez. Selamat pagi. Kita dapat kesempatan istimewa dari BMW Astra International Malang yang bertempatkan di Jalan Legend S Parman nomor 56A, Kota Malang. Dan kali ini kesempatan istimewanya adalah yang ditunggu-tunggu ya, kesempatan untuk test drive dan sekaligus mereview ya. Nanti akan saya bagi menjadi beberapa bagian. Ini dia BMW seri X1 yang generasi terbaru. Kemudian di sampingnya ada G30 520i ya 2020. Kemudian di sampingnya adalah G20 generasi ke-7 juga ya, merupakan untuk seri 3 yang sangat spesial, 320i. Dan yang sana adalah X5. Warnanya keren banget. Coba aja yuk kita lihat warna birunya, ini istimewa banget sob. Dan yang ini adalah seri X5 40i X-Drive. Nah, ini yang keluaran terbaru, lampu-lampunya baru, desainnya baru, teknologi yang baru, kelas SUV. Untuk itu kita akan coba test drive masing-masing mobil. Kemudian saya akan bagi video ini menjadi beberapa bagian karena terkait review masing-masing. Nanti saya akan ulas lebih detail terkait fitur-fitur yang ada dari setiap masing-masing mobil. Kemudian akan saya jelaskan juga terkait test drive-nya ini bagaimana. Nah, kemudian kenyamanannya bagaimana masing-masing. Yuk nantikan, langsung saja kita proses test drive terlebih dahulu dan tunggu hasil reviewnya masing-masing. Dan inilah G20 320i generasi terbaru atau generasi ke-7, dimana teknologinya sudah lebih advance ya. Sekarang ini dia sudah menggunakan grill baru, kidney grill yang baru, dan bahkan dengan teknologi kidney grill active. Nah, seperti apa prosesnya? Yuk kita coba langsung nyalakan mobilnya terlebih dahulu agar Anda tahu proses kidney grill active gimana. Nah, dia akan otomatis terbuka seperti ini sob. Di G20 sudah seperti ini. Oke. Dan inilah desain lampu-lampunya. Oke, ini tadi bagian lampunya. Pendaran lampu-lampunya udah menggunakan teknologi laser ya. Dia udah menggunakan teknologi laser. Dan ini untuk pendaran lampu bagian depan seperti ini sob. So beautiful and so gorgeous. Bagian fog lampnya dan bagian fog lampnya ini juga LED. Desain bumpernya juga baru, sporty, dan dia tembus sampai belakang untuk aerodinamisnya. Sensor-sensor lengkap ya untuk BMW. Ini dia bagian depan. Semakin cantik, semakin mewah, dan nggak lupa semakin sporty. Dari lekukan body bonetnya, wow, ini ciri khas BMW punya aerodinamis yang lebih baik. Now let's pop up the engine hood. Kita menuju ke dapur pacunya G20 320i. Dia di bagian kap mesin, untuk peredamnya nggak ada sob. Jadi ya it's okay sih, tapi digantikan dengan performa mesin. Meskipun sama 199 sekian cc atau 2000 cc, tenaganya memang sama 184 horsepower. Dan tulisan twin power turbonya biasanya kemarin memanjang ya untuk F30, tapi sekarang udah berbeda seperti ini. Dan tenaga boleh sama, torsinya naik lumayan banyak sob, menjadi 300 Nm. Ini dia. Kemudian dari kaki-kaki, ini untuk kaki-kakinya cukup keren banget ya, dengan menggunakan ban Hankook di sini, dengan profil ban 225/45 ring 18 sob. Side skirtnya, kemudian bagian samping, dan ini pendaran untuk lampu sennya. Dan kita akan lihat sekali lagi untuk pendaran lampu di bagian depan. Untuk lampu sennya, dia ada di bagian atas kayak alis kayak gitu. Nice. Kita akan menuju ke bagian belakang juga. Atapnya melandai dan ada shark fin antena, ciri khas dari BMW. Dan handle-nya semua ini udah menggunakan smart entry
Ini juga menggunakan smart entry. Dari smart entry-nya bisa dari depan dan sampai belakang. Dan ini tampilan dari bonet belakangnya sob. Dan bagian bonet belakang, lampunya dengan desain yang baru kayak gini sob. LED bar dan lampu seinnya seperti ini. Desain bumpernya semakin kece. Sensornya pun semakin lengkap. Di belakang ada total 6 sensor titik. Dengan ini reflektornya. So nice. Twin muffler, ciri khas BMW yang baru dengan emblem badge 320. Sudah ada kamera parkirnya. Nah, ini tadi dari sekeliling untuk BMW. Sekarang kita akan coba buka boot bagasi dari BMW. Bisa ada 3 cara, oke? Cara pembukaan bagasi pertama dari sini, ada tombol di sini untuk pembukaan bagasi. Yang kedua dengan menggunakan remote. Nah, yang ketiga kita akan coba dengan kick sensornya. Dari kunci ini kita kantongin ya, kita ayunkan. Cuman kick sensornya nggak bisa menutup ulang lagi seperti di seri 5. Hanya mengandalkan pegas aja dia buka. Jadi penutupannya ya harus manual sob, kayak gitu. Dan kita akan bahas lagi di sini, kuncinya ini punya fitur seperti biasa. Lini-lini BMW yang sekarang adalah bisa membuka kaca pada saat misalkan contoh nih mobil terparkir panas nih, kita akan demokan. Smart key BMW ini kondisi tertutup, kita tahan unlocknya ya. Jendela-jendela akan otomatis terbuka semua sob. Nice. Jadi kalau mau menutup kembali tinggal tahan lagi, maka jendela-jendela akan tertutup. That's it. Dan ada spesial lagi dari kunci BMW ini. Contoh nih kita mobil kita kondisi terbuka seperti ini ya. Kita habis turun dari mobil nih, case-nya kita turun dari mobil. Terus Anda sebagai owner menjauh dari mobil. Kita akan lihat apa yang akan terjadi. Dan ini lanjut lagi untuk di samping-samping, dia udah smart key ya. Coba kita tutup. Nah, bisa tertutup dengan menggunakan smart entry-nya. Oke, langsung saja kita masuk ke bagian belakangnya. Untuk bagian belakang seperti ini. Dia udah panel soft-nya. Kemudian dengan desain chrome-nya, desainnya unik sih memang dari BMW yang sekarang dengan ambient light seperti ini. Cup holdernya ya. Kemudian kalau masuk ke bagian belakang, dan ini bagian joknya untuk yang G20, dan udah nggak ditemukan armrest atau cup holder di bagian tengahnya sob. Masuk ke ruang kabin bagian belakang, G20 sebagai generasi terbaru dia memiliki dimensi yang lebih panjang sehingga ruang legroomnya sehingga lebih lega. Desain joknya pun terasa lebih sporty dibandingkan model sebelumnya. Dan ini ada pocketnya, seat pocket belakang, ambient light-nya sampai belakang. Untuk lampu-lampu bisa kita matikan dan ada ambient light biru sesuai dengan ambient light yang kita akan pilih. Kemudian di bagian belakang ada 2 port USB Type-C, kemudian ada untuk AC. Oh, di belakang ini untuk pengaturan belum dual zone ya. Di belakang ini pengaturannya bisa auto. Pengaturan suhunya on off-nya di sini dan semburannya di sini. Nice. Ini bagian belakang. Dan itu dia layout bagian depannya seperti itu sob. Kita akan lihat bagian depan seperti apa. Masuk ke bagian depan. Ini dia panel bagian depannya ya. Dengan soft panel di sini. Dan ini untuk door lock-nya, kemudian memory seat-nya, kemudian untuk power window-nya, pembukaan bagasi yang seperti tadi yang sudah saya demokan, seal plate BMW, kemudian layout steering dari BMW G20 ya, kemudian seat-nya lebih sporty. Ini sporty-nya lebih meluk di body Anda. Kalau feel-nya Anda duduk di sini lebih memeluk gitu ya. Dari switch
sudah nggak menggunakan yang switch ini lagi, tapi udah menggunakan tombol kayak gini. Sistem ini untuk dimmingnya ya, sudah menggunakan. Kalau Anda belum lihat yang Supra, bisa klik link di atas. Ini sudah ciri khas BMW yang baru dengan tombol-tombol seperti ini. Yuk kita langsung masuk saja ke bagian dalamnya. Wah, ini dia. Dan infonya di seri 3 G20 ini sudah wireless charging sob. Kita coba ya. Di sini iPhone bisa nggak? Wah, ternyata sudah menggunakan wireless charging. Langsung tapi displaynya mungkin ukuran segini ya. Ini ada masih sisa kurang lebih 1 jari di sini. Kalau yang lebih gede lagi nggak bisa. Dan dia udah masih ada dengan port USB di sini. Ini colokan power outletnya. Kemudian di sini ada port USB juga, tapi yang Type C untuk charging juga. Nah, dari tampilan BMW ini yang seri 3, dari lingkar kemudinya seperti ini. Kemudian layout dari dashboardnya seperti ini, kesan mewah, sporty ya. Ini panel-panel dari AC-nya. Dulu yang F30 masih ada layar lumayan gede, sekarang sedikit menciut layar dari untuk pengaturan AC ini. Cuman untuk semburan angin itu cuman satu panel aja, nggak bisa seperti seri 5 yang bisa individual kanan kiri. Tapi ini untuk pengaturan temperaturnya udah individual kanan kiri. Kemudian ini untuk pengaturan dari audionya ya. Ini pengaturan, kita bisa tutup. Tampilannya mewah seperti ini dengan black piano dengan tambahan chrome yang doff seperti ini. Pengaturan transmisinya, tuasnya baru, tombol di sini ya, parkingnya di sini. Ini dia. Jadi ini untuk tampilan dari dashboardnya. Kemudian sun visor sudah dilengkapi vanity mirror, dilengkapi lampu. Kemudian sudah auto dimming tentunya, spionnya juga ada sensor hujan, karena di bagian sini ini untuk lampu, bagian sini bagian lampu nggak ada pedal shift ya. Ini untuk lampu, dan ini untuk informasi berkendara onboard komputernya. Contoh, ini bisa kita lihat juga, bisa melihat performa mobil juga. Kemudian G sensornya juga bisa terlihat di sini. Kemudian ini untuk koneksi Bluetooth-nya. Kembali ke mode awal. Ini juga mengetahui dari baterainya, konsumsi bahan bakarnya bisa secara live dilihat di sini. Kembali lagi di sini. Sebelah sini ini untuk pengaturan dari wipernya yang juga sudah auto sob. Tentunya ya. Ya, ini dari panel-panel. Kemudian dari lampu-lampu ini dia akan dimming seperti ini. Dia warm white. Nah, lampu bacanya nice. Kemudian di bagian sebelah sini juga ada sun visor dan dengan lengkap vanity mirror yang sudah ada lampunya juga. Nice, ini yang bagian depan. Oke, sekarang kita akan utak-atik di bagian head unitnya. Ini tampilan baru dari iDrive 7. Kita scroll navigasi seperti ini. Kita kembali ke home. Ini untuk komunikasi dengan Bluetooth nyambung ya nanti. Dan ada Apple CarPlay secara wireless. Nah, nanti kita akan coba lagi. Kemudian dari car driving information ini seperti ini. Jadi lebih mudah, lebih enak kita membacanya sob. Jadi ini journey, kita bisa lihat konsumsi bahan bakarnya 11,2 km per liternya. Lumayan dengan jarak tempuh kurang lebih segini waktu berkendaranya ya. Oke, kemudian sport display yang tadi kita mau berkendara bisa melihat, memantau kemampuan dari mobil ini. Kemudian energy flow juga kita bisa lihat pada saat melaju. Oke, dari sini sudah vehicle status, semua masih hijau, ini bagus ya. Ban-bannya itu sudah saya sampaikan tadi, BMW nggak menyertakan ban cadangan karena dia RFT
run flat tire ya. Kemudian untuk setting di sini ada pengaturan exterior light driving mode-nya. Driving mode ini ya sama kayak panel-panel ini. Exterior light-nya ini bisa kita atur. Nah, ini semua bisa diatur sob. Terus ada welcome light carpet-nya juga, ini kalau gelap baru kelihatan bagus ya. Kemudian drive assistant-nya, parking. Nah, ini yang saya akan nanti demokan parking assist-nya kayak gimana, bisa auto parking di seri 3 yang terbaru ini ya. Kemudian untuk display ini bisa diatur semua, mau secara individual Anda mau setting sendiri, pilih-pilih sendiri bisa. Cukup banyak fitur-fitur yang ada di sini. Kemudian untuk door vehicle access juga bisa diatur semua di sini. Nice. Interiornya ada pengaturan ambient light-nya. Nah, itu dia ambient light-nya, bisa kita atur pilihan warnanya dan brightness-nya. Pilihan warna. Ini dia. Cukup, udah lumayan banyak di sini pilihan warnanya. Nah, oke. Dan climate, comfort, udah balik. That's all. Nice. Akhirnya kita akan mencoba testing kualitas audio dari BMW G20 seperti apa. Jangan skip. Kita akan proses connecting Apple CarPlay secara wireless dengan menggunakan iPhone. Oke. Kemudian add device. Nah, kita akan cari dengan Bluetooth. Di sini saya ditemani oleh Natalie. Dan nanti kalau mau info-info bisa hubungin Natalie juga untuk BMW-nya. Dan ini ya proses dari connecting untuk Apple CarPlay dengan menggunakan iPhone. Dan ini sambil menyambungkan ya untuk koneksi dengan iPhone. Nah, ini dia menyambung dari iPhone secara wireless tanpa kabel. Nice. Oke, kita akan lanjut dengan tes kualitas audio BMW yang G20 ini gimana, karena sudah menggunakan iDrive yang seri 7 ya. Kemudian dia sudah menggunakan gesture juga. Jadi diturunkan dari generasi seri 7, seri 5, akhirnya yang G20 mendapatkan gesture seperti ini. Nice. Mau kurang kencang? Oke, silakan dengarkan kualitas audio BMW. Oke, itu tadi dari kualitas audionya BMW. Kalau saya dengar-dengar sih, meskipun belum menggunakan Harman Kardon ya, dan itu kualitas dari audionya ya, bagaimana menurut kalian? Cukup enak? Ya silakan sampaikan komentar Anda di bawah. Kita sudah akhiri dulu untuk yang BMW ini. Sampai jumpa di video-video selanjutnya di BMW nextnya apa. Dan tunggu saja, baik itu mobil second maupun untuk yang barunya. Oke, sampai jumpa and bye-bye.